Tingkum kacheube ze, tingkum peu kacheube ze, Hera ne, kerai ting ne, pa ne, ordain pei ze, tingkum zene, tingkum ka kum zok, tingkum zok ze, kum ba kum pa tew ze, kum ba kacheube ne si lei. Tingkum peu ne kum ba tew lau. Tingkum peu ne kum ba tew lau, tingkum ne. Hera benai, ziemmena kakge. Pa ne, mediator, pa kanduipeu, pa ne anui kakge, ze, kela, ze, tingkum ne sa lei. Chiziegene tingkum ze, kum zok ze, ne, anui ziemmename hemuime, zai asame ketew keneime, zai asame hemui ze, bam gai ge, bamme, hangge, pa ne, i sale zu mi hemui bam lei, mak kai i kelu ma ne lu lei lei, Hera gu hingnam lu lei lei, zai a, na ka lei i ne, zai hemui. Hera kime, gu tengkume, mak kai ne tingkum peu bamme, tingkum peu bamme tai lu ze, tingkum peu lau, hangge kum mai lau, gu kela tei lu ze. Gu, mâ peringdibe, hetau, mak kai ne, sare ka gu dage bambe, ze tei lu ze, mâ tingkum peu bamme bam la lei, ze tingkum peu ne si ze tei lu ze. Kebam ka'nchibe, Hera bam ka'nchibe gu lam bam ge, Hera ne tai lu ze, Hera ta ne tai lu ze tingkum peu ne, ze, kahingnambe, kelum gaibe, Hera dage peisang gaibe. Nang gu keu rit ze, nang dage ketew keleu ze, zai nang ne nang sang lak ze, medai nang kau sang lak mei ze, medai nang suibe, Hera dage tei tai lu ze, tingkum, raibe tingbe direct, raibe direct, chize tingkum dage, Hera dage, anui kau lak, raibe tingbe. Chiziegene raibe tingbe zai tingkum dage, tingkum dage, tingkum dage, tingkum dage, tingkum dage, anui Hera nai ze mâ kakge, pa ne social media ge, social site ge, pa de lei. Anui Bible ge, Matthew ze lei, kacheu ze, rai tingkum ge, tingkum kilangpeu, kilangpeu, kacheu ze, Bible ge rai tingkum ze, Matthew ze lei, kacheu lei. Chize, pa ting, Matthew ze lei, kacheu lei, ba ze ne. Righteousness, kacheu lei, zai peace, kacheu lei, peace. Nzei, nzei kesangbe, nzei kesangbe, righteousness, nzei kune sune ra, righteousness, nzei kune de he. Anyone? Righteousness. Mi ma ning la, please. You can just say out. Huh? Righteousness. What? Right. Kapelingbe, kanzeibe, ziempu sam ni ka ki le ma. Righteousness ne na, ziempu ne kapelingbe, kanzeibe, zeichunbe, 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 ziempu sam ni ka ki le. Ai, ani, ani, righteousness, kasi, ani ba. Kanzeibe, kasangbe, kapelingbe, kapelingbe. Pa ze, Bible ting ge, that is the way, Hera, Hera na lu, Jisu Khrista lu. Jisu Khrista ta lu, tak siak ze pa lu wang lei. Melchizedek ne pe lu la lei. And some, that's a discussion, some Jewish scholar, there is some, zia na, some, Bible lu wang lei. Ani Hebrew 7:1 to 3 ke na, Melchizedek, Chizene mai, ne ka, Melchizedek gu ri ma, ram da, ba ti ku di be lei, ba nzei be lei. Zai da, pa Hera ne ze na, na te wo be lei, zai da, pa Hera gu ze, pa lu wang be lei. Namai Jisu Khrista be lei, ya lu wang ba, hangge ba, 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 na hangge lei, Melchizedek be lei. Zai ne pa kane, nzei lei, mui ba lei, zai ne, hei na pe lei, chi lei. Ne chi zene, Melchizedek gu ri ba, ne ra da. Ne, anui, chize Hera ne, chize, ziemmena benai, Hera kakge, hege benai ze, mi kang gum ze bam ra hangge, Hera ne, anui ziemmena ze lu lei lei. Mi du, pete pete be ba, mak kai ne, mâ ne du violence, ge, pa ge be, mak kai ne nai kau be kau ba ze, ge benai ze ba, Hera benai ze ba, kau ba ye, Hera ne dam lei. Kagene su, Hera ne meri da ze, Abraham ka ze, Adam ne, Eve su lam dai lu ge, Ze, i ne mi rei ge, ge la nai bam, hege ri, tewbe kesang tu, dai kau, dai kau, ta lei, bam bam, bam ge, nang kai bam lu lei, enjoy your life, enjoy your business. Ai se, nang Hera gu ze, Hera na ze chang ze, ge nai bam ge, Hera ne, mi zi ma su, ma su ze ta lei, ta lei zu, anui, Adam ze, kedeiperei ge hemui na sang ziegene, kedeiperei gu hemui na si ze ndau gai de lei, ndau gai de lei ge, anui Hera benai ziemmena kak ge, that is a wall. Anui Hera benai ziemmena kak ge, chize nam ge, ge bam de lei. You cannot come to me directly. You cannot, nang a gu kahingnambe mak kai ne, nang a dage direct gu ze, nang a dage bam lak lei, de lau da. Nang pum ze heba de lei, you are dirty and you are not allowed direct access. Hera dage se direct gu ge wang ze kelum ra hangge, zai Hera dage direct wang ze kau ra hangge. Anui ne se se lei, Hera ne, Adam benai Eve pei ge bam ra ge, Adam ge bam ra ge. Adam bai rang kau ra ge. Nda rai ge ting ane, wei, ai nda rai ni, Hera gau. Nang ai mi ni ya nang di bam ga ku lei. Sui sang. Na se de bam, ai di le. Ka le su. Ne ne, hedai gai lu ze. Kedei lei gu rasi, tew su lau. Be se de tew gai lu lau ge. Pa ze. Kedai le run ne. Si de lei. I hemui de lei. I heba de lei. Zai ne. I. Hera dage. Wang la, ne i de lei, si de, si de. Chiziegene pa ze, Hera dage ku lei gu lau ge. Mang ni, ze pa mai ra hangge, chize, ndai ge, i mai ne, Hera gu mak ne, ka ze, chize, reu gu kang, chize, gu lau ni ze, mak kai ne, chize, ka reu ne, pelam sia ni ze, chize, ma ne, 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 hang te ni, ze, chize, pa mai ra hangge pa. Te lau ze, ne, pa reu ne si ni lei, I am dirty. I mui de lei, Hera na mui de mak lei, and I am just a sack, I feel a sack. I ngam lei, mak kai i mui de lei, kacheube pe si lu ze pa, pa mai de pa. Chiziegene, namai, anui gu topic ze hai na le si da. Namai, Hera ne, chize, rai ting ge, chize, rai ting ge, Adam ne, chize, lungge nai, chize, Hera ne, te la le, la le, zu mui, ziegene, anui tak ge tew ni da, tew ni ziegene namai ne, peize, nang ne, anui ziemmena ne, peize, Hera dage direct, Hera dage, Hera dage sang la lei. So le zu, I will find a way. Hera ne, pa pui ze peu lei, Hera te se, peize ne le, Hera dage lau. I ne, kelum gai gu, zai ne, ndaigum tak tew ze table ge maintain tew ra mei, ndaigum tak tew ze minister tew ra mei, kacheu ze, Hera ne kelum tak ze, ze, tingkum dage, tingkum gu pa te, ne ze ze, pa ne, pa ne, tew ra, tingkum ne. Na, tingkum tew ra, zai ne, tingkum tew zai ne, aipau, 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 nang gu, zai ne, aipau maintain tew ra, kacheu ze, gu portfolio, ze, tingkum ze, ze, ra mei. Ai ziegene rai tu ge, mi ne lei ti lei ti ze te lam da, ka te lam ge, Abraham, Ibu Sama, Abraham, ze Chris, ze ze te lam ni, ze te lei. Ze Hera ne, consistent ze, ze, ziemmena ne, ziemmena, ziemmena ne, Hera kak ge, mi hangge, kane, mi hangge pau sa lei da, mi sui ne pau sa lei da, zai ne, ze, hangge kane, Hera ne, mi kak ge, ze pa mi kak ge, Chris, mi ku ge, ze Hera ne sa. Chize ni rai ting ne ni ka pe bam du lau da. Ai si ne mai. Anui Jisu Khrista wang gu lam ze, ni zai ni ai lam ne si de. Namai Jisu Khrista wang ze, Hera gu plan ze bam lei. Jisu Khrista wang. Hera gu Tingwang gu plan bam ze, namai wang lei. He had a plan. First of all, right to the lau. Tingkum pa ne la lei. Tingkum la lei za ne. Tingkum za ne. Is a temporary. Tei za ziemmena ne, Hera sa ge. Nang ge kane intermediate sa lu de ba ge, pa ne temporary plan ze, pa ne de lei. Chi ba ge tingkum ra ne sa lu de ze de ba. Kane su mai. Hera, Jisu Khrista, kedeiperei ge wangkeu ze, rimba ze, ane, Hera benai rimba ge, mediator. Sanggai ra hang. Anui kakge, kenam ze. Hera benai anui kakge, ze, hingdi, tingnamdi, muiting ze bam ze, te pak kai ra hangge, pak lak kai ra hangge, ze ze wang lei. Ziegene, anui, Jisu Khrista, sai bemai ge, anui ne, ze ze ngau lei. Jisu Khrista ne sai bemai ge, sai beluage, Jisu Khrista sai bemai ge, Jisu Khrista sai keu ga, kai ge. Temple ge bambe curtain, agumbe pai, ze temple anui, drama tew mei, mâ kane dai tu, dai tu, tew mei ge, ze mâ zu na bam le, chize, ze kene ta te ze, screen ze, ze kai na bam le, English ne curtain, da, da, ze kene, Indian pai, Indian pai ze, kai na pai ze, Jisu Khrista sai keu ga, kai ge, chi pai ze, ri, keu lei lei. Pai ze, kum di na, ze, pai di na, ze, ri, kai. Chipau rimba ze lu lau. Pai di na, ze, Jisu Khrista sai na, pai di ge, ze, pai ze, You can access to God directly. Nang Hera dage wang ze, pe dage gu du, keu ze nang gu du lei. There is no partition. No more wall, no more partition. Hera benai anui kakge, mâ du kakge nang gai la lei. Mâ kakge ne, you can access to him directly. Mâ kakge ne, misui ni tew ze, peu gau, awang gau, nang dage tat du ze, a kelum dau lei. Pa zene, anui gu tingku, dilangbe peu, gulangbe peu, sang ziegene. Jisu Khrista tingku dilangbe peu, gulangbe peu, sang ziegene. Namai ane, you are free to walk in to pray. Jesus. Mi du, namai ai ne sau ne. Ze, buhing, raki buhing ze, ze kelum ra lu mak ze ba lei. Lam ze ane, we are free to come and pray. Namai ane, we are welcome. Hera ne mi dage, ze welcome tew ze, nang wang zu lau. Ze pa ne ze mi dage, ra lai du. Pa ne mi gu tingku dilangbe sam ziegene namai ane, anui lung kahereube, anui lung kansuakbe, anui dage, daikau, daikau mei kacheu ze. Hangkapeu dage tingku, dage dai ze, tingku peu ga, asu hangge tingku mai la, mi gu kela tei ze, asu ze, tingku ze. Makai ne, daikau, daikau mei kacheu ze, anui dage ki, Hera benai anui kakge ki ze, asu ze ga lei. Kagene su, we are free to walk in and pray. Anui, rasam kat, rasam kat, asu ze, som lei wa lo mi sma, ya ne. Hangkapeu ki, ma ge la, ze, Christian ne, Christian, den ze, ze bam le na, anui ze, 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 ze bam le, anui su, Bible na ko ba ze, ba, ze, ba, lo mi sma ka, ze, namai ane, anui pastor peu su ze, lum sang gai, lum sang gai, lei ki ge, ku gai de lei, ze penau ne penau peu su ge, ze ra lei. Lei ge penau nai ze. Okay, ai ne, ze pastor peu su ge, ze, ki ge ba mai lau, lei sa pe ge, ba ga, dai ga, special. Dai ga te bam du ge, ze te ba da. Te ba de, ze te ba so. Pastor peu ze te ki ge. Pastor peu ze, ze te ba so, ze. Pa te lai ga, te lai ki ba ge. Pa ne su ko so de. Pastor peu ne, sangkai mi ne sek, sangkai mi ne sek ze. Aga mi ne. Ebe ku story ze. Sa pastor peu ne, sangkai mi ne sek ze, te ebe kai mi ko. Peli zi ba ba ba, kane ku story sa ze ne ba mi. Ne si di ne, kane ku sek ze, ze, sangkai mi ne, pen sek. Se na close sek, pen sek, kane sek ne. Ne si na pen sek ne lo da, le, ne na sang ni. Ma ne ku pastor peu su ko ze ka, ne ki ta te ra ge ra ge ne, sa ka ki la ne. Mo ne ma te ra sa te sa ne, ku da, le le, ze ze ze, a ba ne. Pastor ta ku le, ai ku ni na ne ku le ni pas, ra ki na sa ne ta sa ni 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 lo. Nai ni lo lo, ze ze, pastor ta mai, ka ke mai. Ze ze, piu na mi sum, nai, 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 ku, sa ka ye, ze ze, la tu zing ne. Nai, ra di ta la. Ra di ta la, lu mu ye. Pastor ta mai. Ze ze, blame te lo, pastor te su. Nai ze, nai lu mi tu. Nai lu ze, pastor ta mai. Nai ka ta, nai ka ta ze. Keu ma, keu su ni nai ko, nai ta ki mo ta di. Ze ba lu ge. Nai ke mai na ne. Ze ze ma ze. Pui ki ne. Ze ze, pastor ze ze ba ka ba lu ze. Pa na ra ka ta na mo ro bi. Kan zu, sa, mi lu mi ro ze. Te pa kai mai ba. Na pastor ze so na no ne ka. No ze. Sina, ba ge ze. Ku, ze ze correct, ku lu ka su ze, ba lu de. Pastor be, keu na yi na di ta ta ni si si ma. Oh, te lo, ya. Na ki ya wa ngai lu sang ge. Na wa ngai lu te ga ti mai ge. A ki sek, open sek, sang kai mi le na. Na te ga kai ba ni. Oh, ya se ku ga lu le, ine lu lu le, lu lu ze ga lu, ka te sia yi le. Ebe ge lu lu le. Sina, ba le, oh, sina ku, sina ku lu lu la. Ku, e lu sina ke. Ke te direct, e lu le. Bible ke te lu. Second se, ya. Peace, ba ge peace lu la. Kane zu, why you are so long angry, so long you are just burning, burning yourself. Keu na mi lu pui, ko mi le, he, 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 na ke la na, na lu pui, ko ja sa le. Kane zu keu na. Na ki ta ba na, pastor be su ta te, te te lo lo. Chila, sek ze, kenu ze, Bible ze, sek ze, sek ze, pa nda ze, ne, anui Christian ne, sang di ze, ne, Bible ze, ke si, ne, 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 lei. Zai, anui de lei ze, Bible gene best, Bible gene, Luka ga, Bible kiabe ne anui kenei le zu wang lei, anui kenei le, mak kane anui le si zu wang lei. Kagene zu, peki ze, Christian lei, rakia na, zu da, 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 zu, peki Bible da, keu na pe pa na pe, lei ze, anui Christian sam ze, keu na pe pa na pe ze, ma pe wang lei. Asi na anui, so na, If you are so angry, nang lung kare bam di zai ne, zai ne, nang te de le te wang sang la, nang mai ga, anui wa ge. Nang te de le te sang la, zai ne lung ri bam di zai ne. Please, open your Bible. Nang Bible pi pe zai ne, nang lung ri nang ro le. Nang hang ge ri ba zai ne direction le. Nang hangge, ge ka Bible ni ma gu gu ze, Bible de la de, ma be ni. Chi ya ni ma ni ze, ani Bible ne. Ka ne, namai ni world, modern world. Naka, naka ta ma ze. Mobile ne le ze Bible de. Anything, ta ni mobile de la de. Anui, maka ka ne, zai anui Bible ne, Bible sang sing da, ko, Bible zai ni ga ni zai ne, i bam de, Bible da. Mobile ne Bible pi ba na, sing na pi Bible kang kang sang. Okay, something, some pop-up, some kind of message, ko tai na zai ne, Anui mai, anui na, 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 i kia da, okay. Namai ga, anui lu sika bi na rang ze, lu tau de, lu bai lu da, lu de, lu de, lu su de, lu bai lu de. Nang lei bam ze, please take your time, at least 5 minutes or 10 minutes. Or if you can, take 1 hour. Meditate lo. Kia lo, relax lo, lu lo. Zai, anui hang ge. Dekat mai gan pui ka lei, asu ze, lu si. Namai aige, namai kangpeu. Keu na i si lu ne, ne lu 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 la. Ze, hegei ze namai kangpeu bam. Lastly, because of they never try to open the Bible. Chize table ge bam lu, Bible ze lu, table ge bam lu. Ane zu lo ke, people. People na, mo lu ne. Pastor du ne, ai na ni lu, check ya, ni lu ma da. Ma na ka hi la, te ba hi. Ma kai na chi da, ni lu da, te ba hi, pa na ni lu da, te da, accept te lu, ni da, bai te lu, ka lu su last week. Almost thirsty. Dage chize sele kena, chize, kina ge sa, kina ge si ne, nau ne, chize, chize, ne, wi chize. Ne namai, ne lo tu anui, so gu mai. Ne lo ka ne ko la lo, ne lo wi ko la lo. Ma kai na. Ne da lo sa la ko la lo. Na Bible sam pi pat lu ze, pi gai, lung gai zai na, na ge, ge ge mai la lei, ze ze, hei na mi si pat lu lei. Anui, ze ze, tingku pe gu lam ze, anui ne ze ze lam ga. Ra ze, tingku la, zai na ra, ra da, Ziemmena du ziemmena da. Namai ane, anui dage, mâ gu du, kam nam be, da lei. I ne rang ane da ne, anui very long message ne, 1 hour, 2 hour, 3 hours, point kat te mak ze, na bet ne ma ne, loss. Anui zu, dui lu ne zu, just grab it, one point, clear. Namai, I just take a 5 minute, 10 minutes, but take it one point. What will you take today? Nang kau, nang kau kat, ntau ge la lau. Makai na nang kau, ntau ge la lau. Makai na, ne rang ai ne za ne. Ne rang ai ne za ne, ze ne. Hai na ne si de lau ba. Jisu Khrista za, tingku, sam ziegene, namai ane, anui kak ge, Hera, pe karamme, anui, ze, sam ra gu, kedage tum ra gu, de ze bam di ze. Jisu Khrista ne, pa kedei pei ge wang ze, lu ke gai ziegene, anui tum sam ze pa, anui tum sam ze pa, de ze ma siak ze. Pa wang ke lu ze, de ze ma lu ze, de ze. Zai ne pa chigum ze bam de zu, pa ne tingku pe kat, di lu lei, ze sam lu. Namai, pa wang ke lu ziegene, namai ne Christmas ne bam de. Because of him, we are celebrating our Christmas. Pa wang ke lu ziegene, we si da ra ya. Anui namai, ntau ba de lei, da da de lei. This is what I want you to note. I ne kat ka ni sa ne. Anytime, anywhere. Nang ki gene, nang ki lung gene, nang Hera dage direct call de lei, nang ne si. Kue ni ki ni ya, si ya, ni si. Ni ka de ni. Ada zu, anui dage revise, sometimes we need to revise our faith, our belief, our spiritual life. Namai ne rang tingai ne sa ne. Jisu Khrista namai ne ne ko ke si ne. Hera peu, Balaam ne la, ta ra hangge, rai ne ting ge, chize, partition, kakana chize dam, nang, nang, dam, ni ze. Kane zu namai ane pa ne la kai ne lei. You are free to just call him Father. You are free to call him God. Hera, pe, pe, ze nang, Hera dage, pe, pa, pe, ze Jisu ne la kai lei. You can call him Father. You can call him friend. You can call him most precious God. Hera, nang pe, nang pe, ze nang, Hera dage, nang pe gum zu nang lu lau lei, nang pe gum zu nang lau lei, zai ne, Hera gum ze nang respect lu ze, lu lei, lu lei. You are free to pray directly. Na Hera le nang ne wang lu ze, ning sui, nang lu tak sing, le wang lu ze, chize Hera ne nang lei, nang lei. You know, zai ke ze, ane Anui kesiam kane kelum mak da, zina ko zina na kelum da, zina na bei kelum ya kelum da, so there. This is not the perfect will of God. Ra ne lu lei, ra ne. Deep down your heart. Ning dage ning sang sing ze. Whatever your comfort side. Nang ne sa lu ze sing ze kum ramme. Kudu lu ze, you know, kum ramme. You know, you feel that this way is I respect you, and this way is the most, you know, high. Aize ni ku tew lei, aize i tew lei, so that you kind of feeling very high. Nsa ne, ku ze, ku ze, take your time. Nsa ne, ku ze, ku ze, ne, comfort ne, makai ne si ya, ni bam. Makai ne sa ne, ma mi ne ta ni ze, you know, halfway. Brother, please open the way for me so that I can see. Brother, ke ba ku ze. Ze, nang gu comfort ze, makai nang gu lung lei taube, ria, ria nang gu lung ze, gu lung sang sing ze, nang gu lung ze, nang gu lung lei. Ze nang mai, nang gu lung lei. Jisu ze, pipupeu, kulangpeu lei, zai ne pa ze, pa lei, a se ze, ne tei ga lau, ga lei, ze ne. Pa ne mipu sang ziegene, pa ne rasam ziegene, mipu lang, mi lang sang ziegene, namai ane, nang i, nai sui i be, nai sui sa be, direct, ra de ne ta lu sang pau lu de lei. Bible ting ane, nang pau nei lei, na Old Testament ting, ma ne, Abraham be, lei ting ge, ze, lui sui ni ze, ra dage, temple ge ta lu sang ge, ze sang, ze bam. Lui sui mai ne, you and me are lucky enough. We are precious child of God. Ra gu lui gu ze ma, ra de ma, ze lui gu ze ma sa ma. So you are free to walk in the way. Namai, ai dai ze namai da, lu ze namai anui, nang i nang i ra ki ze, ai ya, ra ki ze tai ze bam na, i lei ze tai ma bam, ke da, da si de namai na, ra ki bam de hai na si bam de, ai ya namai Christmas de de tau de, masa bam na, ra ki bam si bam de bam de, ra ki de lau de, ra ki bam si bam, de si de lau de. Nang le tu ne lo ke lo ma ta kai le, de. Ba tu si le, de. Namai na, ti ze ba bu lang lo le, de. Namai ta ki de ba Christmas la, de ze. Namai na ba tu si la. Si ze ne. Ni ba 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 ze tu ma ne. Ra na ni ne open way. Go. Di lau ze, bam ze, bam ze, ai ya, pastor sang bam na, ke ma ne ze, di ze, di hangge la, zai ya, di lau te bam na, chairman secretary na, zai di na, di ze, mai sa na, ra ki ko, di na, di na, di ze, pa ko ze, di bam le, di public na, cooperation ke ma, zai ya, ma le de, ze, pa ko ze, la, la. Ni, kansun pelei, kansun di du da. Ane mai, aigum ze, ra ki ra ni, ra Christmas te, ni ze. Zenai, zenai, na, ko lu, ze te bam da, si le ki sang da, ai le ki sang de. Ane mai, ni ra ki ra Christmas te, ni ze. First time. Ni ze mai ge, chize bam ge, anui lei ze, ai na mai ge, ra ne ya ze, ai na, ra ne bam bi lei ze, ai na ne cooperation te ze, ai na, anui gu, zi gu sa se, ma yu ga na ha, ma ga gu sa si gu bam lei ze, so si la, chize ne, anui, ai na gu ki zo na lei, ma ga ai na, we can make a cooperation with the Sende ida du ya, ida na, sida kuma sende, ai na na sida da sende du ya, ida, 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 na ai na, ida,